Darmawati mandeh bau mual 56. Satiok hari bajua kalapo mudo di pantai Padang. Kisah pilu manimpo kadu ananyo. Iksan Jo Iqbal tabali hukum nan tak adil. Darmawati barulang kali bau saho mandamayan. Konflik jo pihak keluarga nan basangkutan. Bahkan sampai basujud jo mohon bana. Perlakuan nan tak menyenangkan. Tangisi padagang kalapo tangi kito basamo. Ketidakadilan manimpo rakyat biasa. Diminta piti 50 juta rupiah sebagai syarat perdamaian dan membabekkan bala. Anak Allah ditahan labiah dari sabulan lamo. Pepiti sebanyak itu denai dana. Bagai upaya mediasi Allah dilakukan. Proses tak kunjung menghasilkan damanan diharapkan. Baban barek psikologis jo ekonomi tak kunjung hilang. Hantui keluarga ko satiok hari nan tagada. Darmawati berharap ke Kapolda